Míedo gbe na mi nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le gaƒoƒo sia me. Míegatsɔ míaƒe mawunyagbalẽ ƒe mɔzɔzɔ si woyɔna be Rhapsodie des Réalités tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ va na mi. Egbe yawo ɖa ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke 80 le ƒe 2023 me. Mawunya ƒe tanyae nye Minɔ ŋudzɔ. Woɖe egbe ƒe tanya kpukpuia le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ velia ta 2 kpukpui 3 me. Egblɔ be, Migana ame aɖeke wòable mi le mɔ aɖeke dzi o, elabe ele be aglãdzela ɖe Mawu ŋuti wòava gbã, eye be woakpɔ vodala wòaɖe ɖe go ame si nye tsɔtsrɔ̃vi la. Osɔfo Chris yi edzi be, le Yohanes ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 43 me Yesu gblɔ be, Meva le Fofonye ƒe ŋkɔ me eye miexɔm o. Ne ame bubu va le eya ŋutɔ ƒe ŋkɔ me la, miaxɔe. Míaƒe akpa si dzi wote gbe ɖo le míaƒe tanyakpukpuia me dze ko abe susu ɖeɖeko ƒe nyagbɔgblɔ aɖe ene, gake menye nenema wòle o. Ke boŋ nyagbɔgblɔ ŋutɔŋutɔ wònye ne miegbugbɔ srɔ̃e nyuie le Biblia gɔmeɖeɖe si woyɔna be version grecque me. Osɔfo Chris be womeɖe nyagbɔgblɔ ame bubu le kpukpui sia me tso heteros me o, esi nye Helagbe, alo tso allos me o, eya hã nye Helagbe. Ebe nu sia me kɔ nyuie be Yesu nɔa nyagblɔɖi tso pseudo-Christos si nye alakpa Kristo la ŋuti, ame si le Mesia ƒe ŋkɔ kple eteƒe xɔxɔ dim be wòasu ye si madzɔmadzɔtɔe. Osɔfo Chris be Yesu gblɔ nyuie be alakpa Kristo kple alakpa nyagblɔɖilawo woanɔ anyi. Ebe ne miexlẽ nu le ŋɔŋlɔawo me abe ale si Yohanes ƒe agbalẽ gbã ta 2 kpukpui 40 gblɔe la, nyagbɔgblɔ si wozã le afi mae nye Antichrist si gɔmee nye Kristo ƒe futɔ la, eyae nye Antichristos le Helagbe me. Egɔmee nye Kristo teƒexɔla, ame si tsi tsitre ɖe Kristo ŋuti, ame si tsɔ eɖokui da ɖe Kristo teƒe alo gbe nu le Kristo gbɔ. Osɔfo Chris be nu sia sɔ kple pseudo-Christos si nye alakpa Kristo la. Ekema esi Yesu nɔa gbɔgblɔm be ne ame bubu aɖe va le eya ŋutɔ ƒe ŋkɔ me miaxɔe la, enya nu si ŋuti wònɔ nu ƒom tso. Ebe dzɔgbevɔ̃etɔe ame aɖewo le míaƒe egbeŋkekeawo me. Wodzi be yewoaɖe yewoƒe lɔlɔ̃ kple dzimaxɔse fia le alakpa nyasesewo kple alakpa nufiafiawo me. Alea wogbe nyateƒe vavã la xɔxɔ. Biblia gblɔ na mí be Kristo ƒe futɔ la anye ameblela kple alakpatɔ, eye be Mawu subɔlawo ƒe hamemegãwo woakpe ɖe eŋuti. Osɔfo Chris be gake esia mewɔ mo ya o. Ebe le Biblia ƒe game la, ame siawo pɛpɛ nɔ anyi esiwo lɔ̃na ɖe alakpanyagblɔɖilawo ƒe nya dzi hewuna Mawu ƒe nyagblɔɖilawo. Míakpɔ nya sia le Mateo ƒe agbalẽ ta 23 kpukpui 51 me. Nenema pɛpɛ wònye le xexea me egbe. Ame geɖe wɔ tiatia be woaflu yewo. Amebeble kple alakpadzesiwo nye Satana ƒe mɔnu siwo wòtsɔ wɔna dɔ. Eya ta minɔ ŋudzɔ. Biblia gblɔ be, migana ame aɖeke wòaflu mi kple movinyawo o, elabe nu siawo ta Mawu ƒe dɔmedzoe vana to numaseviwo dzi. Míekpɔ nya sia le Efesotɔwo ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui adelia me. Osɔfo Chris be, Míete gogo xexe sia ƒe nuwuwu. Aƒetɔ la ava le madidi me. Minɔ ŋudzɔ eye miasɔ gbe da ɖi. Amen. Azɔ mina míado míaƒe asiwo ɖe dzi esi míado gbe ɖa agblɔ be, Aƒetɔ amenuvela, akpe na wò ɖe keklẽ si mexɔ to wò nya la me ta, be maklo nu le Satana kple eƒe aʋakɔwo ƒe amebeble ɖoɖowo dzi le ŋkeke mlɔe siawo me. Nye nugɔmesese ƒe ŋkuwo yɔ fũu kple kekeli ƒe keklẽ. Mele ŋudzɔ eye menyɔna le nye ame emeemetɔa me. Mesɔ gbe da ɖi ne Aƒetɔ la ƒe tɔtrɔ va. Amen. Egbe ƒe nusɔsrɔ̃ tutu ɖe edziwoe nye Yohanes ƒe agbalẽ gbã ta ene tso kpukpui gbã va se ɖe etɔ̃lia. Yohanes ƒe agbalẽ gbã ta eve kpukpui wuienyilia. Yohanes ƒe agbalẽ evelia ta gbã kpukpui adrelia. Yohanes ƒe agbalẽ etɔ̃lia ta gbã kpukpui enelia. Míeka ɖe edzi be miexɔ yayra to Rhapsody gbalẽ sia me. Azɔ míekpe mi be miaxɔ Yesu Kristo wòanye Aƒetɔ na miaƒe agbe esi miado gbe ɖa agblɔ be, Oo Aƒetɔ Mawu, mexɔ Yesu Kristo, Mawu gbagbe la ƒe Vi dzi se kple nye dzi blibo. Mexɔe se be eku ɖe tanye eye Mawu fɔe tso ame kukuwo dome. Mexɔe se be ele agbe egbe. Meʋu eme tso nye nu me be Yesu Kristo ye nye Aƒetɔ na nye agbe tso egbea dzi. To edzi kple le eƒe ŋkɔ me la, agbe mavɔ su asinye. Wogbugbɔ dzim yeyee. Akpe na wò, Aƒetɔ, be nèɖe nye luʋɔ. Tso fifia dzi la, menye Mawu vi. Aleluya. Amen. Ne miedi be woafia nu yewo tso ale si miawɔ ati le gbɔgbɔ me ŋuti la, taflatse miyɔ mí le 91 74 69 79 dzi. Mawu neyra mi. Amen.